Nepal adet Jhapa district along inut a-Karbipi kelerok Sangpi Kache Kropi ningkan 54 aphi adon arap ahem nangkachehumri. Ningkan 54 aphrang Tekelangjun ahavar Kehang Ingleng arong amekar Karlitang Dikrut Kro lapen Karlitang Sika Inglengpi atum asopi adakvam Kache Kropi aphan Son Bahadur Tamang chepachordetsi Nepal adet an katpon ramchuilo. Bangso aphi alanglitum angbong jonghele chingtung char-i pusitame chetong longledetlo. Bonta non an ningkan 54 kechok ahut anke Kache Kropi lapen achor a-osa atum alanglitum adon arap ahem nangkachehumri aphan nangkachuri alamthe Nepal along kedo Tenjor Online TV, DTV Nepal, Itahari News pu lahai portal news channel along pen kachepaklang alamthe dak kedo Kache Kropi adon arap atum ta chetheklongsi alanglitum kachingki chethan ateng anparta penang an ning keme abangphu lapen pherangke atum kacherapdun pen ajok Thangthang niphai 20 arni Nepal adet pen Tekelangjun Kehang Ingleng arong mate Kache Kropi apo apai ahem nangkachehumri longsi alangtum chetheklong pen ning arong rintilo. Ningkan 54 aningkan aphi alanglitum lapuson kachetong along kacherapdun atum an aphan ta alanglitum ning kangsam kachoro chepajirpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.